Bisa nggak abang? Oh, bisa lah. Ngetek begini bisa nggak? Nah. Nah. Tuber. Tetap putus asa pokoknya. Oh, tetap putus asa. Mantep. Agak saya nggak bisa. Nggak bisa. Waduh. Ini saya bisa, Mang tuh. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Nah, gua mau nantang-nantang orang sini guys. Tapi bukan nantang berantem, bukan. Nantang anu guys, kretek tangan. Ayo kita lihat keseruannya guys. Siapa tahu orang-orang sini pada bisa guys. Ya, ya. Ini ada orang. Nih, saya lagi ada di toko apa ini? Alif Jaya Plastik. Alif Jaya Plastik, tapi jualannya burung guys. Tuh, burung. Oh, cakep-cakep guys. Oh guys. Oh, silakan guys. Datang aja guys, kemari guys. Oh, beli burung guys, bagus-bagus guys. Wah, ada si bapak lagi ngapain tuh pak? Assalamualaikum. Salam. Lagi ngapain pak? Ini lagi bakal main ulet. Mang, saya mau ngasih tantangan, boleh nggak mang? Apa? Nih mamang begini bisa nggak mang? Mang, mana? Nih tangannya keretak mang. Nggak bisa. Ya nggak bunyi dong. Bunyi nggak mang? Bunyi. Coba enggak mamang tangannya. Agak saya nggak bisa. Nggak bisa. Waduh. Ya. Ini saya bisa mang tuh. Berarti saya udah punya keahlian tertentu. Oh, punya keahlian tertentu mang ya. Jadi mamang kagak bisa begini mang? Ya. Nggak bisa. Ya. Gagal guys. Oke deh, Mang. Makasih Mang ya. Kita mau ke sono guys. Tuh burung apa ini guys? Tuh. Tuh. Ayam kate guys. Wah, ujuk kuning. Ini ayam bukan sembarang ayam ini guys. Tuh. Dari kaki bubulu. Oh, keren banget dah. Mantep bener. Guys, ada yang lagi ngongkok guys. Samperin guys. Assalamualaikum. Ini ketawa apa ini? Bapak siapa ini pak? Pak Haji Muhyiddin. Bapak Haji Muhyiddin ini guys, lagi nyelot, lagi nyantai. Maaf ganggu sebentar saya, boleh? Boleh. Boleh. Mau ngasih tantangan. Tapi bukan tantangan berantem. Kalau berantem saya malah berani, bapak badannya gede banget. Nih, bapak begini bisa nggak pak, Pak Haji? Begitu? Iya. Gitu. 1 menit, nih tangannya kretek begini bisa nggak? Nggak bisa ya? 1 menit cepet saya kasih. Seriusan ini? Orang. Coba itu. Mau sama? Enggak, coba. Enggak ada suaranya. Iya, nggak ada. Ini gini kan saya ada tuh. Ya, mungkin itu bisa. Tuh. Tuh. Iya bener. Tuh. Nyerah berarti tantangannya ya? Iya, nyerah. Oke dah. Terima kasih Pak Haji Muhyiddin. Nah, ini ada lagi. Bang, maaf Bang. Namanya siapa Bang? Stephen. Oh, Bang Stephen. Lagi ngapain nih Bang? Biasa kongres. Itu. Oh, kongres pusat. Iya itu bener dah. Kopi, mantep bener dah. Ini Bang, saya mau ngasih tantangan sama Abang. Bisa nggak Abang? Oh, bisa lah. Lagi guys. Wih, bisa bener. Tuh. 1 juta nih. Mana? Coba. Untuk kletek doang begini Bang. Itu ngeletek doang Bang. Nih, tuh. Udah bisa begitu doang. Itu kan cuma satu jari doang kan ya? Jadi begini deh Bang nih. Coba yang itu. Kali gitu bisa semua. Harus bisa ini mah. Nah, rata-rata guys yang bisa tuh satu jari begini guys. Tuh, ngeletek. Abang begini kan tadi? Iya. Tapi kalau begini? Ada bisa. Tuh, ada bisa guys. Oke, Bang Stephen, terima kasih. Thank you. Bye-bye. Nah, ini satu lagi nih guys, sahabat kita guys. Yang punya YouTube apa Bang? Yusmanto Kere Channel. Yusmanto Jangan Kere lupa Channel. jadi followers. Jangan di like, jangan di subrek. Oh. Tetap menyerah, jangan semangat. Tetap menyerah, jangan semangat menjadi YouTuber. Tetap putus asa pokoknya. Oh, tetap putus asa. Mantep Bang Kere. Abang bisa, Bang? Waduh, kita mah nggak bisa begitu mah. Tuh, nggak bunyi kan? Tuh, bunyi guys. Bunyi ternyata tuh. Mana? Yuk. Tuh. Mana orang Suaranya suara? kecil doang, volumenya Iya. ini rusak ini. Gedein dulu. Aduh, volumenya tuh. Wah, Wah, berarti ini kalau tangan nggak ada kanan bunyinya, ini nggak ada bunyinya, guys. Coba noh, kameranya agak ini nih. Kameranya jelek gitu, Iya. HP-nya. Aduh, keras nih, udah nggak bisa yang kanan Nggak doang. bisa. Waduh. Ah, tuh guys, begini guys. Iya. Aduh, Bang Yusmanto Kere. Jangan lupa ya, di follow, di subrek. Nah, ini Pak Haji Muhyiddin. Tuh. Oh, Pak Haji Tukang Muhyiddin. bubur dong. Ini Pak Stephen, Bang Stephen. Oke ya Bang, Pak Haji, makasih ya. Ya saya mau ngevlog orang lagi nih. Ya. Assalamualaikum. Oke guys, ayo guys, kita pindah guys. Kita pindah guys.